Kandi abadukoze bose bagafatwa, bakaba bariko barakorerwa amadosiye kugira bahanwe. Nako utwo tunenge n'utu. Naho rero ayo matora yagenze neza, ubushikiranganji bwarabonye utunenge duto duto. Ukoze icaha co kutemera ivyavuye mu matora, ko nk'uko bavyiboneye, amatora y'abashingamateka n'abajenama b'amakomine aherutse kuba mu Burundi ku wa 5 Ruheshi umwaka wa 2025 yagenze neza neza cane, nk'uko binemezwa n'abayatunganije, mbere n'indorerezi mvamahanga canke izo ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ubushikiranganji bukaba bukeje abenegihugu bose ku nyifato ibereye berekanye kugira ayo matora abe mu mahoro, ku mugaragaro no mw'ituze, dufatiye cane cane nk'ukungene bitabiriye ayo matora batewe akamo n'indongozi zitandukanye ko kwitaba ku masaha kwitorera ababaserukira. Turakeje kandi umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutunganya amatora, CENI, n'ibisata biwukukira, CEPI na CECI, hamwe n'abo bose bitanze kugira ngo agende neza mu gihugu cose, duhereye ku nzego z'umutekano no kwivuna abansi zafashije kugira zicungere neza bigende neza, ku bajejwe intwaro, abarongoye imigambwe bahurikiye mu runani hamwe n'abigenga bitabiriye ayo matora mu guhiganirwa ibibanza by'abajenama b'amakomine hamwe n'ibibanza by'abashingamateka. Ubushikiranganji burashimiye kandi abarorezi baba bo mu gihugu canke mvamakungu kubwira n'ubukerebutsi bakoranye ico gikorwa, kandi bagatanga ivyegeranyo fatakibanza ku gihe vy'ukuri kandi ataho bihengamiye. Ingene rero ayo matora yagenze birerekana neza ko abenegihugu bamaze gutahura ingendo ya demokarasi y'ubutegetsi bubakomokako kandi bukabagarukako. Ivyavuye muri ayo matora birerekana kandi ko abenegihugu batoye imigambi ifasha kugira umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko nawo uronke amafaranga. Naho rero ayo matora yagenze neza, ubushikiranganji bwarabonye utunenge duto duto, ariko bugashima ko twaciye dukosorwa ico gihe cose twaba tumenyekanye, kandi abadukoze bose bagafatwa, bakaba bariko barakorerwa amadosiye kugira bahanwe. Natwo utwo tunenge n'utu: gutabura amakarata yo gutora yibonekeje incuro 14 mu gihugu cose, gusaba abaje gutora ngo batore aho batipfuza yibonekeje incuro 7 mu gihugu cose, inderetsi zaje zidafise uruhusha yibonekeje incuro 3 mu gihugu cose, ugutera ubwoba canke guhohotera abandi yibonekeje incuro 5 mu gihugu cose, ukwiyamamariza mu bibanza vy'amatora vyibonekeje incuro 1 mu gihugu cose, ugushaka gukoresha uruyeri mu gutora vyibonekeje incuro 3 mu gihugu cose. Ku vyerekeye utwo tunenge twibonekeje tukongera tukatumenyeshwa, biboneka vy'ukuri ko ari ivyaha bitegekanijwe kandi bigahanwa n'ibwirizwa rigenga amatora hamwe n'ayandi mabwirizwa. n'amategeko agenga igihugu. Amadosiye yaruguruwe, ndetse mbere hamwe n'ahandi imanza zaciye ziburanishwa ikibiriraho. Abantu 32 barahagaritswe n'inyamiramabi, amadosiye yabo akaba yararungitswe mu nzego zijejwe guca imanza. Abakoze ivyaha baruciye mu ryahumye, tubandanya tubarondera nk'uko twari twabimenyesheje mu kiganiro twaheruka kugira. Twisunze uko amatora yagenze n'ivyakozwe mu gutorera umuti urama utwo tunenge twavuze aho hejuru, ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano urarajwe ishinga abanyepolitike bamwe bamwe bitavye ayo matora bariko basohora amatangazo bashikiriza ko yaranzwe n'utunenge twinshi, mu gihe batigeze bashikiriza utwo tunenge ababijejwe ku munsi w'amatora, kandi twari twasezeranye neza ko inzira irashe bari kubicishamwo, twari twasezeranye inzira irashe bari kubicishamwo kugira inyishu iciboneka ubwo nyene, kandi bakaba bagumye bavyibutswa n'ubushikiranganji ku mwanya ku mwanya. Iyo ngendo rero itwibutsa ka kageso kagayitse kahora karanga bamwe kandi kataye igihe, ko kwanka kwemera aho abenegihugu bashize kandi aribo bene ijambo mu ntwaro ya demokarasi. Uburundi bwiyemeje gutsimbataza iyo ntwaro ya demokarasi nk'uko amabwirizwa n'amategeko agenga Uburundi abitegekanya. Uwukoze icaha co kutemera ivyavuye mu matora nawe arabihanirwa nk'uko amategeko abitomora. Twashaka twibutse Abarundi bose ko amatora ari kimwe mu biranga ubwigenge bw'igihugu, ko uwuhirahiriye ngo ayahungabanye ategerezwa guhanwa, gufatirwa ingingo ruhasha, kuko aba ariko ahungabanya igihugu. Nico gituma ubushikiranganji busavye abo banyepolitike canke uwo wese yoba yarabonye ikitagenze neza muri aya matora turangije, akibaza ko yoba yararenganijwe, ko yokwitura inzego zibijejwe, maze nazo ziheze zirabe ko ivyo avuga bifise ishingiro kugira zimutunganirize zisunze amategeko n'amabwirizwa agenga igihugu. Gutyo utunenge zoba zitoye duhashwe kugira ngo tugirwe umuziro muri kazoza. Ubushikiranganji bukagabisha uwo wese yoshaka gufata inzira z'akajagari zinyuranye n'amategeko, bumwibutsa ko inzego zibijejwe ziri ku kivi kandi ko zizokora ibishoboka vyose kugira ngo zimuteshe izo ngendo mbi zihitiye zataye igihe. Dusavye ko ata muntu n'umwe yosubira gushikiriza amatangazo afise intumbero yo guhungabanya amahoro n'umutekano mu gihugu. Dusavye kandi indongozi ko mu cegeranyo, indorerezi ko mu cegeranyo ntabanduka zizotanga zokwerekana neza utunenge twabaye hamwe n'ibibanza twabereyemwo. Dusavye kandi n'abo bose bari bafise uruhara muri aya matora boba barabonye utunenge ku biro vy'itora, ibi canke ibindi, ko bobidushikiriza vuba kugira ngo ibihano bibereye bize bifatirwe uwo wese azokwagirirwa ko yahungabanije aya matora, kuko ni icaha gihanwa n'amategeko, haba mu ndwi imwe, haba mu ndwi 2, canke eka mbere igihe cose ico caha kizokwagirizwa. Atakizokwagizwa uwagikoze azobihanirwa. Twomenyesha ko abashikirije amatangazo bose kuva igenekerezo rya 6 Ruheshi umwaka turimwo, bavuga utunenge, twabarondeye kugira batange umuco ukwiye ku bibanza twabereyemwo hamwe n'ababikoze ivyo n'abakoze ivyo vyaha, ariko gushika ubu nta n'umwe araduha ivyo twabasavye. Turasubiye rero kubatera akamo ngo batange umuco dukeneye kugira amatohoza yimbitse abandanye, icaha ku kindi, kugira tuve mu vyo kuvugira ibintu mu kivunga. Ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusangi n'umutekano burangije busubira gusaba abenegihugu kuguma ku kivi mu mutekano n'amahoro, maze babandanye bakurikirana hafi intambwe z'amatora zigiye gukurikira, bongere babandanye gushira mu ngiro ya mbona kazoza y'Uburundi, Burundi bwifashe mu mwaka w'2040 n'Uburundi buteye imbere mu mwaka w'2060. Ubushikiranganji burangije burakeje abatowe bose, haba mu nama nshingamateka canke mu nama mpanuzajambo z'amakomine. Ku batagize amahirwe yo gushikirwa nabo, Burundi bwarinjiye mu nzira ya demokarasi kuva mu mwaka w'2005. Ntibabandanye bitegura, kuko nk'uko umwe mu bitoje yabitangaje: "Gerageza unanigwe Ndugaye Twamugina, gerageza unanigwe, ntunanigwe kugerageza." Ndugaye Twamugina. Ubushikiranganji busaba abigina intsinzi nabo baheko n'abarushijwe basangire umukeke. Murakoze.